Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, na ingwitikia uri umwega na aria kunthe uri, na ibwega nontu bwa unthingata kairi, ndirakwira ntuku cionthe nkeja akirigwa na untu na bungi, uria Mwathani agatumbithia na uria agantethia, na imbiji ukethirwa ukitharimwa nontu i Mwathani ukethagwa agitutongere kiri mantu jonthe. Mbere tutambirie gutegera narua, ririkana Jumatatu itwombire gutegera safari ya Bibilia, kana ndakwira tugategera safari ya Bibilia, mono mono thaa iji turithoma iuku ria Jeremia, kuma chapter 1 mwanka chapter 52. Iuku ria Jeremia rina chapter 52, rina chapter 1 mwanka chapter 52, ni iuku rithingatite iuku ria Isaya, na nyumene au ikiriro na jakathingata na umbi jenu ji mauku ja Bibilia, kana no itite na mbere gucitana. Ndenda tutegera iuku ria Jeremia, na ndenda bwa mbere buru tumba kumenya na gucitana, mbuga kugweta antu bakai baria twacemania abo iukune riri, kana guntu gukai kuria twacemania naku, tukaigua kwigwetwa iukune riri. Nukurikana bwa mbere, antu baria Mwathani akwariria na baria akwaria mantu jao ni antu ba Israeli, kana ana ba Israeli nthigurune ya Juda, kana bari Juda. Na tugacemania na antu baba ba Babiloni, antu ba Babiloni batongetwe ni munene Nebukadnezaru, baria bataire nthiguru ya kana ana ba Israeli, bareta kwa ageni nthi yao ya Babiloni. Batongeretwe ni munene Nebukadnezaru. Tugatega twone muntu wetwa Baruku kana Baruch, uria wari mwandiki kana mutetheria wa Jeremia. Jeremia atathingatine antu babaingi mono. Untu bwa mbere, Jeremia ririkana atumairia ntumiri ya wiriri, ntumiri ya repentance, na ti babaingi bendaa ntumiri ya kwirira. Kwou atathingatine antu kirindi gikingi kana kurumirwa i kirindi gikingi mono, nontu Mwathani amutumite na ntumiri indito ya wiriri. Nyethira antu baria etaa kwira ntumiri iji batamiambairi kana batamendaga, ibakara bakigwa bui, na kinya anene bao bakethwa bakithangikia Jeremia, kuingirwa korokorone, kuthekwa na kuurwa na mantu jamaingi jaria akurukirite ki baria tuthomete nabo kana twitite nabo safari iji bonete mantu jaria twonete Jeremia agicemania najo. Rika ni tuthomete kiri baatwi kiri mubango jwa Mpainyi, tumbite kuthoma mwanka chapter 47, nandi ugwe ndenda kwambaniria naagwe kairi kenda nkwonia aria tumite na aria twitite kurukira YouTube channel yakwa Makena Matiri Gospels. Aja nontu turijaa mugate tumbe kugana naagwe untu buria tumbaa kuria mugate mwanka tukanyira na tukomba kugaira bangi babaingi baria twacemania nabo. Na mugate uju tukwariria kiugo kia Mwathani kiria kienamire iguru kiri moyo na kia mugate kiri baatwi, na uria ugakiria agatura kenya na kenya, nontu urijaa mugate kenda unyira. Kwou tugacemania na muntu uju ugwitwa Baruku kana Baruch, uria wari mwandiki na mutetheria wa Jeremia. Na ririkana jamaingi aandiki baria betagwa scribes, bari professional writers, bari aandiki ba kimataifa, aandiki bakinyanirite, ti aandiki o uu. Tukona nya guntu kuu gwitwa Babylon. Ririkana Babylon i guntu kuria antu ba Israeli bagatawa, kana ana ba Israeli bagatawa, nyuma ya kurega kwathikira Murungu na kurega kwigua maathana jawe, bagakurukira ikanukia na bageta nthi ya Babylon, bakatae nthi ngeni. Untu buria Mwathani atabangirite ana ba Israeli, lakini untu bwa mantu jaria bagitaga na kurega kwathikira Mwathani, kurega kwambiria ntumiri ciawe, nontu Mwathani atumana iketuma baikirwe nthiguru ngeni, nthi ya Babylon, kurukira munene Nebukadnezaro. Babylon, ririkana Babylon, igwetikia nwiji Babylon imaanisha confusion. Kwangaratana, mixture, kuungana, miunganio na kuungana. Tugategera twone kinya Nebukadnezar, Nebukadnezar Kimiru, Nebukadnezar, Nebukadnezar i munene uju wa Babylon, na ririkana riitwa riria riaumenie na kugwatanua kwa mariitwa mwanya mwanya, na mono mono riitwa rimwe i Nabu, kana Nabu, na Nabu, riitwa riu ria mbere tukagitira au, riria riarungamaira kana riamaanisha murungu jwao, kwi murungu jwao jwetagwa uu. Kwou agwatithanie riitwa riria agwatithanue na murungu juju, nontu kinya babaingi atauri ba mauku bariuga riitwa riria rigwatithanue na riitwa riria murungu uu witwa Nabu, kenda omba gu protect kana kurigiria kirauni kia unene, kana kurigiria unene buria, na bangi bakauga kinya kurigiria mutaana uju, kana mutaana wao wa mbere. Ombe akaromba murungu juju jumbe kurigiria mutaana wawe wa mbere. Kiri athomi botaura mantu mwanya mwanya, lakini uria ubatere kwerwa ni ati ni mariitwa jagwatithenue, mariitwa jairi jathatu, ngwitikia jairi jathatu au jagwatithenue, na jakiringithanagua na murungu juju jwao jwa nthiguru ya Babylon. Nthiguru iji yari confused, nontu imaanisha atauri ba mariitwa ba maandiko bariuga imaanisha confusion. Kwou tugategera tugacemania na antu ta bau, tugacemania na Murungu akiaria na antu bawe. Murungu nwe the bigger picture kiri iuku riri, atumite the bigger picture Jeremia, nthumba iria Mwathani atumirite, kana kiroria kiria Mwathani atumite gitene ri, ari miakene imikai mono, ingwitikia twariri nagwa mandi, ndakureterwa ari mwana umunini, kana ari na miaka imikai mono. ndene ya ministry iji. Ministry itari mbuthu, nontu ministry ya kirikaniro. Mwathani arenda gwika kirikaniro na antu bawe, kirikaniro gikieru na antu bawe. Inya iuku riutwonia mantu jegie Kristo, nontu ni igikwonania Mwathani nakwenda gwika new covenant. Ona ri kwina judgment, kwina gutwirwa igamba na gukanukua, kwina utugi. Nontu ugategera inya chapter 3 ni kwaria mantu ja utugi. Ni kwariria mantu ja utugi. Ikwari na Murungu kuthura, Murungu gutumana, ikwari na ikanuku iria yarairwe, nontu ugatega kuma chapter 1 mwanka chapter 40, iria yarirwe mantu ja judgment. Na yani, Murungu nagwita mbica, na kwonia antu baba mbica ya untu buria bwakarika, bakarega kwathika. Kuma chapter 1, I think, mwanka chapter 40 au, gwitira au. Na itukwona Mwathani akiaria utugi bukugwetwa. Ona ri kwina mantu jaja ukanukua, mantu ja mwito jwa kwirira, kwina utugi burekeretue. Nontu ugatega chapter 3, ngwitikia chapter 3, somewhere chapter 3, ukoona mantu jegie utugi bukwarirua. Chapter 3 verse 16, utugi bwa Mwathani ibukugwetwa kiri iuku ria, ona ri kwina mantu jamaingi jagakurukira antu baba kana bagakurukira. Na untu bungi bwa bata bura mbijite kwona mono iukune ri, Mwathani akwaria nandi, nakwenda gwita mbica kuri untu akwenda ku deposit kiri ana ba Israeli. Mantu jegie gukara nwe nkorone, ti kumuthathayia kiurune aki, the physical position. Ikumwika nkorone, mawatho jawe gwikirwa nkorone. Kenda batikeje kumwiria, nukurigana Daudi naritie mantu ja, auga, "Nkaitha nteto ciaku, nkaitha mawatho jaku nkorone yakwa, ntikeje gukugwatiria." Ti ankuthoma, I'm just quoting, ningwitikia ndarega kugweta biugo biongwa, ukerwa message. Daudi naritie mantu. Nontu ugatega kiri Jeremia chapter 31, I think 31:31. 31:31, atumitegere kenda kwonia untu bungi buria Mwathani akwenda kuthithia, kana mbica iria akwenda gwita kiri iuku ri, ndi kwa summary, kenda tumba kwambiria nawe fresh kuma kiri chapter 1. Twitite mwanka chapter 52. Tugeta safari iri nawe imwe kwa imwe, twitagara, tukiaraniria, twicokanairia, na ukeja kwithirwa wina point umba kwongera, withirwe ugituma kiri comment, kana kiri comment section yau, kiri page iji, kana YouTube channel iji, ukomba gutuma comment yaku, tukomba gutethaniria kumenya kiugo kuria mugate, tujwitaga mugate jwairi so sweet, ki mwanka jwa mugate jwa moyo. Kuthathayia na kuria mugate, tuthathayie turi amwe, tumbe kuria mugate, mbuga nkomba kuibangabanga, mbumbe inya gukuretera ndwimbo background nau, ankuibanga tu inkwambiria, lakini ngwitikia Mwathani agatutethia kumba gukura mwanka twe very professional, very professional, ki kureta igita riria ngetha ngikuretera ntumiri iji, nontu ntumiri icia bata. Jui mugate jwa moyo na jui moyo. Na ni twatega ndikwira mantu jegie Jeremia chapter 31:31, "Raithiria, matuku jakeja jaria ngekira kirikaniro giakwa gikieru na nyomba ya Israeli o na nyomba ya Juda." 31:31. Ti ta kirikaniro kiria twekanire na beethe bao ntuku iria ndabagwatire njara, ndirabarita nthiguru ya Misiri. Kirikaniro giakwa kiria benyangitie. Kinya ndethirwa ndari mwathani wao, niu Mwathani akuuga. Indi kirikaniro kiria ngekira nandi na nyomba ya Israeli nyuma ya matuku jau ja gukuruka, niu Mwathani akuuga, ngekira watho bwakwa ndene yao. I point iu ngucwaga i chapter 31, 32, 33, au, i 33. Indi ngekira kirikaniro giakwa ndene yao, na mpandike buu nkorone ciao, nani riu nkaa Murungu wao, nabo baka antu bakwa. Kuu untu bungi, mbica ingi iria Mwathani akwenda gwita kiri iuku riria Jeremia, arenda kwonia antu baba ba Israeli, it's not about the physical position of worship. It is about Jesus 24/7. It is about Murungu ndene nkoro yaku magita jonthe. It is about kirikaniro ki gikirwe turubecwene twa nkoro, kiandikwa ni Mwathani wengwa uria uti muntu ukomba kwangura. Inya nkoma atiumba kwangura. Kitumwona muntu agwata kiugo kia atugukirikia giatura ndene yawe, nontu uria waandikite, naandikite na mwandiko, na kiara kiawe, na gitiumba kwangura. Hallelujah. It will be so exciting. Don't miss Safari ya Bibilia ndene ya YouTube channel yakwa ya Makena Matiri Gospels, na twitegera iuku ria Jeremia. Thaa ii twitegera iuku ria Jeremia kuma chapter 1 mwanka chapter 52. Twitani nawe ikinya gwa ikinya. Tutagaranie nawe kuma chapter 1, twone uria Mwathani ombire kumwita. Tugacemania mantu jamaingi, tukona mwanka ana ba Israeli bekinya antu agutawa gwita nthiguru ya Misri. Bangi bagatigwa, baria bagatigwa matigi bamatuke bete gwita nthiguru ya, ti nthiguru ya Misri, sorry, bagatawa bete nthiguru ya Babylon. Na bangi baria bakaa matigi, bakana bagatigara Juda, kwi bo bakamatuka nontu bwa uria bakethirwa bakirwe Mwathani, kana kuthingata gwi sheria, kana mawatho bakethirwa bakirwa bathingatire, mwanka wone ja kuuma mono, bauge kaba inya tumatuke nthiguru ya Misri kairi. Kwou tukwona nteto icio nthe ndene ibuku ria Jeremia, kuma chapter 1 mwanka chapter 52. Jeremia. Jeremia, ritwa ria Jeremia ngwitikia nwiji rimaanisha comforted of God. Comforted by God, comforted of God. What do you say? Comforted of God. Yani, muntu uboreretue, muntu uboreretue ni Mwathani, muntu ucokanitue ni Mwathani, muntu wikiri inya ni Mwathani. Ugategwa uu ndene safari iji ya Biblia. Riria mbitirite ibuku ri mwanka chapter 47 niyo tukinyite, imbonete Mwathani, if it were not for the Lord comforted Jeremiah, kana if it were not for the Lord comforting Jeremiah, ii, ikeja kwithirwa twe wamwikire inya na kumuboreria, na ma ati ndito bura safari iji. Ni ndito. Tukona naria inya akethirwa akiurwa kuurwa gucunwa rwi. Tukona naria akethirwa agikirwa inya kirinyene. Tukona inya mbere tutarikiria in introduction, nkugita rough introduction ya ibuku riri, na tia nkuthoma, ndakwira tu uria mpumbite kurithoma nkarerewa na njira inkai, kenda tumba kwambariria nawe safari kuma chapter 1, verse by verse, chapter by chapter. Ara kwina comma twamikira, ara kwina full stop twamikira, ara tukuuga kuromba tukaromba, ara tukuuga kuromba urekeri. Nontu ibuku riri it's about repentance, God calling his people to repent. Murungu agitaga antu bawe kwirira. Kwou tugita nawe safari iji twone imbi yongwa Jeremia, Mwathani amwiraga, imbi amwarairia, imbi Mwathani endaa kumaanisha. Nontu nogu, he has been a comfort to Jeremiah. God has comforted him so much. Itwonete kibera tumbite gutagarania nabo safari iji mwanka 47 iria tukinyite, na Mwathani agitumbithagia nago muthikiri wakwa na muthingati wakwa wa YouTube channel, ndauga nti utiga nyuma, ndija mpambanie nawe kuma chapter 1 aria twetirire, tugitana na twithomithanagia, tukieja kitharimo mono ungi, na imbiji Mwathani agakumithua. Twagucokeria nkatho Mwathani wetu ntuku ena nontu bwa inya yaku na wendo bwaku uria bunenete bung'ana. Ibuga nontu bwa kiugo giaku kiria Mwathani tukubanga kwambiria na mutegeri uju wa channel iji kana muthikiri uju uthikirite Mwathani. Ndene ibuku ria Jeremia, riria Mwathani waritie mantu ja manene, mantu jaria jakari tatu igitene ri, mantu ja wiriri, mantu jegie gucokera, mantu kenda tukamenya mantu jegie kirikano gikieru uria ukwenda gugikira na gukiandika turubecwene twa nkoro cietu, nikenda tukomba gukuthingata na tugite moyo na twebere ikanukia ria kwithirwa tukiatwa ni moyo jwa kenya na kenya ntukune ya narua. Ndene ya ritwa ria Jesu Kristo ndaromba ugakunure matu ja muthikiria uju na muthingati uju na mutegeri uju, ugakunure mathugano jao ja kirundu, ombe kwigua na kwerewa imbi yongwa igwita na mbere kiri iuku riri, nikenda akomba gukumenya. Tugeta iuku riri, tukarita rijite season ya gukumenya na gucokera. Tukauga, iji ni season ya gukumenya, season ya gucokera kiri iuku riri ria Jeremia. Hashtag season ya gukumenya, season ya gucokera. Kuumania iuku riri ria Jeremia uria ugatwita na Mwathani, tukae athithia ba kiugo giaku, indi ti kwigua aki, igukigita. Ndene ya ritwa ria Jesu, twaromba na gwitikia, tukauga amen and amen. God bless you so much. I'm so happy and humbled kwithirwa ukinthingataga ukurukira YouTube channel yakwa ya Makena Materi Gospels, page yakwa ya Makena Materi Gospels, mutambo jwa Meru FM kiri mubango jwa Mpainya juria nkuretaira kana Sunday, mubango jwa kumithia Mwathani kana gospel show. God bless you so much. Ngwitikia tukomba gwitaniria nagwe. Ntikwenda gutiga nyuma ikio tumbijite na mugambo jwa Kimiru, kenda tumba kugana nagwe mugate gwa Mumiru na ara kunthe uri nthiguru ya Kenya, ntura ya Miru, ome ya Miru, nontu imbiji babaingi bakumba kuthingata mutambo juju wa YouTube channel ya Makena Materi Gospels, kinya ukurukira mutambo juju tukomba kuiganwa wi nthiguru cia kuraja, nontu kiugo kia Mwathani giti kuraja. So, ngakuromba u subscribe, kindly share, invite people, arika antu babaingi, nontu ntuku ya Jumatatu nketha ngikuretera nandi chapter 1, twitonya nagwe chapter 1, twite word by word, ara kwina comma twamikira, full stop tugekira, twigana mugate ndene safari yetu ya Bibilia ukurukira YouTube channel iji. Na nkuruki ya buu, ririkana Jumaine kwi bungi gukuretera. Jumatano igoro turombe. itwombire kugana njuno cia Solomoni. Jumaine ndomba kugana nawe ngerekano. Aramisi ngacokera kairi kiri safari ya Bibilia kenda umba kuthira na mpwi, no mwanka tumie ntuku ijiri. At least ntuku inkai, inyingaingi bukai nkuruki ya jangi jonthe jaria tukuthithia kiumia. Ntuku ya Njumaa nayo rikana ndikuretera moritani kana lesson iria ncithomithitie uturone. Twauga ntuku cionthe riria muntu akara, Mwathani aeja muntu kanya ga gukara rungu rwa riua kwi mantu acitana. Mantu jaja jamwe muntu acitana akoria, na mpumba gwita muntu nkamwira nteto iji, ngataukatauka murigo juju. Nandi nio mbijite kwarania nawe, tumbe kwarania. Mbijite ninka, mbijite kinya gwe nucitanite. Tukomba kugana nawe mantu jaria tucitanite uturone, lesson cia uturo na makena matiri omongera. Kwou nontu bwa mantu jaja jonthe nkubanganitie, kwina gitumi gia kung'ana gia kwithirwa ukigwatana nani ukurukira YouTube channel iji na gusubscribe na gushare. Na nkuruki ya jau jonthe rikana Sunday, Sunday thaa 9 tutha twina maromba ja Sunday 3 AM prayer session, aria nkuretera kiri page yakwa Makena Matiri Gospels Live, tukwitha twiromba iromba ria thaa 9 turi amwe na Mwathani mwanka aria tukinyite tumwonete na atutethetie, ukeja kwatua. Ni bu bunthe kana jo jonthe nkubangirite. Bye bye and God bless you.